Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахыбраҿы апоетесса, ажәа азҟаз Гәында Сақаниаԥҳа лажәеинраалақәа реизга «Зқьымра» аӡыргара мҩаԥысит. Аиԥылара еиҿылкааит апрофессор, ажурналист Екатерина Бебиаԥҳа. Уи рхы аладырхәит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аусзуҩцәа, афилологиатә факультет астудентцәа. Арҿиара аныҳәа аҳәаақәа ирҭагӡаны, еизаз идырбан, еиҳа инарҭбааны апоетесса лдунеи дзырдыруа Екатерина Бебиаԥҳа иазлырхиаз лырҿиаратә мҩеи лыԥсҭазаареи ирызкыз авидеонҵамҭақәа. Ажәа иамчу рацәоуп, абри ахшыҩ зышьҭра агәыларсын аиԥылара зегьы. Амца дырцәоит мцала ҳәа. Усгьы иҟоуп, ажәа иалоуп, аха амца дырцәоит ажәала. Ажәа хаа, ажәа бзиа иаԥызго акагьы ыҟаӡам. Иарбан политикатә ԥсҭазааразаалак, иарбан економикатә ԥсҭазааразаалак, ажәа иацназго акагьы ыҟаӡам. Иахьа ҳара ҳауниверситет аҭыӡқәа рҿы имҩаԥысуеит ажәа аныҳәа. Уи зыбзоуроу Гәында Сақаниаԥҳа лоуп. Зқьымра, заҟа аҵанакуазеи абас иара ашәҟәы ахьӡгьы, амра шәахәа злыԥхо, амра шәахәа иааӡаз аԥсадгьыл аҟны ҳанхоит. Ара ииуа ажәагьы амра шәахәа алыԥхоит. Лара Гәында Сақаниаԥҳагьы амра шәахәа злыԥхо, зажәа ԥхоу, зажәа зыжәлар рыҟны гәык-ԥсыкала ргәаҵа амра шәахәаны иҭаԥхо лоуп. Гәында Сақаниаԥҳа диит арҵаҩцәа рҭаацәараҿы. Уи лаԥхьатәи лыԥсҭазааратә мҩа арҿиара ишазылкуа азы ҩашьара ыҟамызт. Раԥхьатәи лажәеинраала даԥхьеит ҿырҳәала аҩышьа анылзымдыруаз, усҟан ԥшьышықәса лхыҵуан. Лаб зынҵара дахьӡаз раԥхьатәи лаԥҵамҭа ааԥын иазылкит, аԥсабара аҿыхара, аиҭаира знырыз ахәыҷы лажәақәа лыԥсҭазаара зегь иахсааланы иҟалеит ҳәа азылыԥхьаӡоит. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит иахьа еизаз аҿар, шәара ишәыбзоуроуп уаҵәтәи ҳамш агәыӷра, шәара ишәыбзоуроуп уаҵәтәи ҳԥеиԥш. Анцәа иҳәааит, ҳара ҳазхьымӡаз шәа шәахьӡаны, ҳара ҳнапы ахьынамӡаз аеҵәақәа шәара шәнапы рхьышәшьыр, шәыркьысыртә еиԥш, аамҭеи аманшәалареи Анцәа ишәаҭәеишьааит. Шәыԥсҭазаара Анцәа иҟаиҵааит убыс, аԥсуа бызшәа ззын адгьыл Анцәа ҳақәиҵаз шәмырӡыртә, агәамч шәыманы, аԥсуаа рҟәыӷара шәмырӡуа, аԥсуаа рдоуҳа шәмырӡуа, аамҭа бзиа Анцәа ишәаҭәеишьааит, иҭабуп. Апоет изыҳәан ашәҟәҭыҵра ари кырӡа зҵазкуа етапуп, аха аизгақәа иаауихьоу зегьы еидкыланы аҭыҵра уи зынӡа даҽа гәалашәароуп, даҽа дунеиуп са сзыҳәан, избанзар, иҟауҵаз зегь даҽакала уахәаԥшуеит. Иахьатәи ҳаиқәшәара шәаргьы саргьы иҟалап сыԥсҭазаараҿы, сыԥсҭазаара хсаалаҿы идырго иҿыцу цәаҳәазар. Дарбан поетзаалак дызлалкаау ихатә стиль еиԥш лассы-лассы ирҿиамҭақәа рҿы иааирԥшуа асимволқәа, ахаҿсахьақәа, арбагақәа имоуп. Аԥсҭазаара абзиабара згәылыҷҷаауа Гәында Сақаниаԥҳа лзы уи аамроуп. Ҩ-томкны иӡыргаз лажәеинраалақәа реизга ахьӡ аҭара шыҟалаз еиҭалҳәеит. Сыжәеинраалақәа кьыԥхьра ианназгоз, усҟан абас 14-ҟа шықәса схыҵуазар ҟаларын, Мушьни Миқаа иҿы ус иҳәеит, абри ацәаҳәа даара исгәаԥхеит, иҳәеит, даара, иҳәеит, саҵашьыцит, иҳәан, изакәи дзызҵашьыцыртә Мушьни дуӡӡа иҟасҵеи? Нас аамҭа анца сазхьаԥшит. Убра убри ацәаҳәа аан, ажәҩан лаша-лашон, зқьымра зкаԥхазшәа, ашьхақәа ирықәшьын амра хаа ҵәаԥшь ҳәа. Абри амра асимвол рацәаны ажәеинраалақәа рҿы иуԥылон, гәык абзиабара зқьымра ҭаӡоит. Абарҭ ацәаҳәақәа санрыхәаԥш, сажәеинраала, ара ажәеинраалақәа 1000 ыҟоуп. Сара сзыҳәан абарҭ ажәеинраалақәа зегьы амра хәыҷқәа ирҩызоуп. Избанзар, ари сара споезиатә дунеи еидызкыло, саныҟам сахьыҟоу, сахьынтәиааз, саныҟамлагьы сахьцо урҭ амра хәыҷқәа рахьоуп. Убри аҟынтә са сзыҳәан ажәеинраалақәа рызегьы сыԥсы иаҵыхны иҟасҵеит, машәырла акагьы аласымҵаӡеит. Убри аҟынтә абас шықәсык аҟара сашьҭан ахьӡ аԥшаара. Убри аҟынтә зқьымра ргәылакуп абарҭ, досу ииҭаху мрак убра ибар, дарԥхар, игәы арҿыцыр са снасыԥ дуӡӡоуп. Аҿар апоезиа ргәы азыҳәан, Гәында Сақаниаԥҳа аиԥылара алахәылаҩцәа дырзаԥхьеит лан илыхьӡынҩылоу, иахьатәи агәалаҟазаара иазку, иара убас алирикатә жәеинраалақәа. Сан, иоубмышьҭын, сбыҳәоит снапы, Ба бзыҳәа макьана схәыҷыз, 20 шықәса роуп иҳаԥсџьо, аԥсҭазаара лакәыз, имцыз, ажәра, ақәыԥшра, ахәыҷра, ҳаҩыџьагьы ашьшьыҳәа ҳашлоит, иаҳа-иаҳа иасхәоит быԥшра. Бареи сареи акала ҳаиԥшхоит, сгәы саныԥшылоит, схәыҷуп, аныҟәашьа сҵоит хәыҷ-хәыҷы, аамҭа схашҭырц сҭахуп, сан сбыҳәоит, иоумышьҭын снапы. Акы еиԥшым аҵх уаха, ашҳам хьшәашәаӡа саҿыхоит, уаҩра злам ауаа срыцәшәоит, аҵых иаҵәахуеит рсахьа, ацәгьеи абзиеи ҟарахоит. Аԥсҭазаараҿ иҟам ҭаха, агыгшәыгра уаҩрахеит, уаҩԥшра аархәоит агыгшәыгқәа, абзиабара уаарахеит, адунеи ирымҽхыркит аԥсымҭәқәа, ақәыԥш рыцәоуп иҭахәхәа, ажәра зыцәаӡом, иҿыхоит, иҟац ыҟоуп ес-уаха, амза аҵаҟа акгьы ҿыцӡам. Суҳәоит, исыҭ унапы, аԥсҭазаара уда сацәшәоит, иоумышьҭын, суҳәоит, сыԥсы, аԥсҭазаара еиԥш бзиа узбоит, суҳәоит, ахаан ҳамԥсырц, аамҭа нымҵәар сҭахуп, ҳамшқәа, ҳаҵхқәа ҳҵәахырц, аамҭа саҳәоит, сыԥшуп, суҳәоит, исыҭ унапы, аԥсҭазаара уда сацәшәоит, иоумышьҭын, суҳәоит, сыԥсы, аԥсҭазаара еиԥш бзиа узбоит. Астудентцәа апоетесса лырҿиара иазку азҵаарақәа лырҭеит, ишылҟазшьоу еиԥш инарҵауланы гәаартыла аҭак рылҭеит. Уажәы сзышәзаԥхьо ажәеинраалақәа ари аизга ианымлаз роуп. Аҵыхәтәантәи аамҭа аҭыжьразы иазсырхиаз ашәҟәы аҟынтәи ауп арҭ ажәеинраалақәа, аизгаҿы ижәбаӡом урҭ макьана. Убри аҟынтә, сынтәатәи ашықәс аҩра даараӡа исцәыуадаҩын. Апоет изыҳәан иԥсы шҭоу изырдыруа аҭагылазаашьоуп. Иԥсы шҭоу изырдыруа иара иҩныҵҟатәи агәалаҟазаароуп. Иҟалап, имҩаԥысқәо ахҭысқәа инарымаданы, сара сгәы камҳауа уаҩуп, аха маҷк сырҿиараҿы аҿымҭра сгәаԥхо салагеит. Аха абарҭ ашықәсқәа ирылазгаз шәҟәык еиқәсыршәеит, иахьӡуп «Ажәҩан абжьы». Иҟалап, ус шәгәы иаанагозаргьы, иаҳбац иҳаҳацоуп, ажәҩан абжьы иаанагои ҳәа. Шәа ишәаҳар сҭахуп уҩыза шыҟаз, ҳаныхәыҷқәаз зынӡа сара исаҳауан ажәҩан аҟынтәи абжьы. Иҟалап, уи абжьы ыҟамызҭгьы зынӡа. Аха абри абжьы ажәҩан агәаҵантәи иаауан, сыҩны санду лҿы саннеиуаз ус салҳәон: «Бымшәан, уи ажәҩан алуқәа лагоит, урҭ рыбжьоуп» ҳәа. Уи шәара ишәаҳауеит ҳәа саҟаӡам, ишәаҳахьеит ҳәагь саҟаӡам. Анкьа игон рҳәеит убри аҩыза абжьы, аха уажә иҟаӡам. Ухәы-ужьы ргылон, уԥсы ҿнакаауан, уԥсы шҭаз унардыруан, арахь уагьацәшәон, арахь бзиагьы иубон. Убри аҟынтә, убри абжьы аԥсҭазаара абжьы акәзар ҟалап. Убри абжьы иаҳзымдыруа адунеи абжьы акәзар ҟалап. Убри абжьы абри адгьыл нзыжьхьоу рыԥсқәа ракәзар ҟалап. Уи абжьы абри адгьыл шьҭыхны изку икамҳарц рыбжьы акәзар ҟалап. Уи абжьы ҳгәы ҳҽанызҵо бжьызар ҟалап. Анцәа иҳәааит, абри ҳгәы ҳҽанҵара адырга аԥхьара ҳалшо, аилкаара ҳалшо, ахахәашьа ҳалшо, ахеиқәырхашьа ҳалшо, Анцәа ибжьы ҳаҳауа Анцәа иҟаиҵааит, Анцәа илԥха шәыцзааит зегьы. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа Реидгыла алахәылаҩ Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Гәында Сақаниаԥҳа лажәеинраалақәа реизгақәа акьыԥхь рбахьеит еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы, хыԥхьаӡаралагьы 10 инархыҳәҳәоит. Аиҭагараҟны лхы ԥылшәахьеит қәҿиарала. Апоетесса Гәында Сақаниаԥҳа лажәеинраалақәа зегь бзиаӡаны илгәалашәоит. Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр аҿы имҩаԥгаз лиубилеитә хәылԥазаан лықәгылара уи ус шакәҵәҟьоу арҵабыргуеит. Усҟан ҩ-сааҭк инареиҳаны асценаҟынтә ҿырҳәала лажәеинраалақәа дрыԥхьон. Асҭанда Оҭарԥҳа, Сасрыҟәа Агәхаа, Абаза ТВ.